Evo ga groharčka. Groharček, ja. Ški narisovega. Cena! 5 evrov! 5 evrov! Ja. Že malo aviončke leteti. Lep vikend, smemo potem. Kaj gremo gor? Na hrib? Ne, smo bili gor. Ne no, kele, lej. Ja. Tu bomo. Ne no. Za treske vrečite, vsi bo so vredi. Ne, si jih tako srad. I'm satisfied. Špele nimaš, da bi ti ga vrgla. Jaz ga tako ne znam. La la la